Góðan daginn, kæra áhorfendur, velkomin í sérfræðingandi spjalla fyrir hérna SN3, Sigur Óli, Sandra María og Stefán. Nú mætti Káa liði Hugins frá Seyðisfirði á laugardaginn. Sandra, hverja telur þú mögulega Káa liðsins gegn Hugin? Ég tel þetta vera algjöran skildi sigur eða strákanir ætla sér eitthvað í deildinni. Þeir eru með frábæran þjálfara, góðan hóp og já, það eru bara skildi 3 stig. Stefán, nú er þú mikill fótbolta sérfræðingur og Liverpool maður. Hvernig sérðu uppleggi hjá KF-liðinu á laugardaginn? Ja, þeir þurfa náttúrulega að hafa huginn við verkið og þarna stefna yfir með allan og 4 vörn sem þau vilja sjá 3 fyrir fram þá síðan einhvers staðar 3 aðra og 2 Þá ertu komin í 12 Jájá, það er örugt að ég vinna þá Jæja, ok En KF-liðið 3 stig eftir 2 leiki konur áfram um bikarnum geta stundins með Káa verið sáttir? Sáttir og ekki sáttir auðvitað áttu þeir ekki að tapa þessum leik út til svona stórt þeir eru með það góðan hópa þeir eiga að koma í alla leiki og gera eitthvað stórt í hverjum einsta leik þannig að jú þeir náttúrulega auðvitað sáttir og komur áfram í bikarnum en þeir mega alveg venta meira og vilja ennþá betra frá strákunum ennþá meira Stefán, segjum að þú værir í draumaheimi og þú værir þjálfari Káa hver er fyrsti leikmaðurinn sem þú myndir setja á blaðið þitt? Hrannar, alltaf hrannar. Því er ykkur toppmaður. Þetta er karakter sem að öll lið verða að hafa. Drífur menna áfram. Sérna með svo fallega auðu. Já, Stefán, það er gaman að því. Sandra, þú varst nýverið valin í alanslið í knattspyrnu. Til hamingju með það. Hvernig leggst verkefnið þig? Takk fyrir það. Það leggst bara mjög vel í mig og þetta er virkilega mikilvægur 2 leikir sem erum frá að spila og ef við vinnum það báða þá erum við að tryggja ykkur EM, þannig að þetta er bara, já, mjög mikilvægt og skemmtilegt framöndan. Stefán, þú varst ekki valin í alanslið karla í knattspyrnu, en þú hefur eins og þar verið viðlóðandi Káa ansi lengi. Hversu stórt og mikið væri það fyrir klúbin að komast loksins upp í úrvalsdeild? Þetta er einn jafn heimskulega spurning sem ég lagt fengið. Það er bara gríðarlega mikilvægt fyrir klúbin að koma sér upp í úrvalsdeild. Og þessi byrjun sem var þessu sumri, ég held að þetta sé alveg klassist, þú veist, það er mikið pressað, mikið umfjöllu, mikið talað þetta að nú er að komast upp. Þetta eru þeir kannski hyggst aðeins í byrjun, þetta er svo flotti drengir, ég hef ekki trú öðru heldur en þeir fara upp. Og ef þegar þeir fara upp, þá mun valda ákveðnum straumhvörfum hér í klúbnum, heldur maður. Krakkar, þakk ykkur innlega fyrir kominu í sérfræðingandi spjalla. Þetta er búið að frábært af ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir.